Naomh Pádraig. Timpeall na bliana ceithre sa héan AD. Thóg an tád rí Níl presúnig a bhaile leis ón Marathon. Ortha bhí an tógánach Pádraig. I mana bheim cospéal na saoirne a rugogé. Díolach Pádraig le miliúch. Feadh 7 mbliain bhíodh sé ag iireacht cairech do bhiliúch líomh mis in Éintrim. Bhíodh sé gach lá ag gaoth chun dé. Faoi Éire déalaigh sé, d'éirigh leis dul go dtí Nantes sa Phrainc, thosnaigh sé ag fáilim chun bheith ina thagart. Rinneadh sagart de in Auxerre. Sa mbliain ceithre sa 32 AD chuir an Pápa Celestine go héireann é. Rinne Pádraig Christaí de dhíthú Taoiseach. Thug dhíthú sciból dó mar aglais. Saul Pádraig, ainm na háite ó hin. D'imigh Pádraig go teabhar agus thagast sé an tád rí Éire agus na húsle. Thóg an rí cad do Pádraig tagasc pe áit bhavá leis. Thaistil Pádraig fud na hÉireann. Dúmpaigh mórán daoine chun an chreidirh. Bhaist sé iad na tibrice an ngléithar ó hin, tibrice Pádraig. Le linn do Pádraig bheith ag taistil na tíre, leag sé ceann de na déithe pagánachta. Crom Cruach. Dentí Crom Cruach daire bhá sleacht liatrim. Cá sé dahad lá trosca bholach cruache I gonachta. Ó hin le Dr. Cruach Pádraig an gonach. Téan na slúite ilithreacht ann. Cá Pádraig trocha bliain ag leatha an chreidirh in Éireann. Bhainigh sé timpeall 300 aglais. An ceamba bhó acu in ard Vaca. Déag sé I Saul timpeall na bliana ceithre sa 61 AD.